näha oma nime neoontulede säras, see on iga teatritegija unistus. Kuid selleks on vaja vähemalt kolme komponenti. Näidend, näitlejad ja publik. Näidend on valmis. Aga kust leida näitleja? Olen kuulnud, et Ameerikas Hollywoodis on meil üks Eesti mees. Artur Rehi. Kirjutasin talle, Maili. Las tuleb näitab, mis ta on Ameerikas õppinud. Postituvi külastab Arturit jõude hetkel, mil ta, värske näitleja diplom taskus, vedeleb Los Angelesis päevitusrannal. Tere, mina olen Artur Rehi. Just hetk tagasi olin ma siin Venice Beachil päikest nautimas Los Angeleses, kui mulle kirjutas Eestist Mart Sander. Tema pakkus välja, et me teeksime tema kirjutatud näidendi Ära tõmbe tuli, tuuri Ameerika idarannikul ja ka Eestis. See on ju fantastiline pakkumine. Ma olen sellest väga elevil ja kindlasti ütlen ma jaht alla. Näeme teatris. Aga mis teha edasi? Meie vahel on ju ookean. Mina olen vanas heas Tallinnas, Arturaga Hollywoodis. Appi tõtab tehnika! Teeme uuesti sealt lehekülg 15 minu tekstist. Võta natuke enne oma monoloogiselt kusagilt. Kaks nädalat proove teeme interkontinentaalse satelliidi vahendusel. 100 000 meest. Väga hea, Artur. Väga hea. Enne kui arugi saad, on käes aeg pakkida sumadanid, sest esietendus toimubki Ameerika Ühendriikides. Näe, Artur on ka New Yorki lennanud. Nagu näha, juba kostüüm seljas. Jalgabki eestlaste sagimine sipelgapesast nimega New York. From Estonia, yeah! Artur on New Yorkis esimest korda ja ega minagi väga hästi oma trajektoori tunne. Aga ega meil polegi esialgu mahti linnaga lähemat tutvussuhet luua, sest meil on üks ja ainus prioriteet. Teha proove! Teeme proovi igal pool, kus kas või korraks saab maha istuda. Olgu see lennujaam, luksushotell, eksklusiivbutiik, raamatulavka, või muidugi takso, sest takso viib meid juba järgmisse lennujaama. Ja lennuk on veel eriti suurepärane koht, kus proovi teha. Meid ootab Washington DC, Ühendriikide pealinn. Aga meid ei huvita taaskord suurlinnatuled, vaid killuke kodu Eestit. Kell on juba 6 ja umbes tunnikese pärast algabki siin Eesti Vabariigi suursaatkonna imelises hoones etenduse Ära tõmbe tuli maailma esietendus. Ma ei tea, kas on närv on sees ka või? Ei ole. Tohutu tuimus hinges, aga küll publikuga üle läheb. Vaatame, mis toimub. Toimub see, et pärast edukat etendust ootavad meid uued esinemispaigad, seega uued lennujaamad ja uued teraslinnud. Järgmine tähtis punkt on Chicago, kus paikneb üks suuremaid ja uhkemaid Eesti maju kogu Ameerikas. Käib lava ettevalmistus ja teatritükki ettevalmistus. 3-4 tunni pärast juba algabki. Tänu Chicago eestlaste tublile tööle näeb meie lava välja tõesti suursugune nagu Broadway. Ja Chicago publik on nähtuga väga rahul. Chicago, Chicago, that toddling town. Aga ei õnnestu meil ka Chicagos väga palju aega veeta, sest lähenemas on meie idaranniku turneer kulminatsioon. Seega tagasi lennukisse ja edasi, kuhu? Kõik hakkab juba vaikselt sassi minema. Aga ei, oleme kõigi teatritegijate Mekkas, linnas, mis kunagi ei maga. New Yorkis ootab ees 2 etendust. Ja olemegi valmis New Yorklastele ja eelkõige New Yorki eestlastele pakkuma nii põnevust kui naeru. Aga ta ju ei tapnud mind. Olete kindel? No ma olen ju elus. Olete ikka päris kindel? Oleme ikka kindlad, et me New Yorkis läbi ei kukkunud. Suure õuna esietendus tähistab suur pidu Eesti majas. Mida siis publik arvab?
hästi ja teatri oli. Saime naerda. Väga lahe oli. Väga põnev. Super lahe oli. Fantastiline. 5 plus. Väga hea etendus. Ma kujutan juba filmi tegelikult ette. Ma arvan, et see oli nagu komöödia. Ma naersin nii palju. Siia maani seedite. Super lõks. Oskar Valdilik, selline ikkagi šedööver. Ja ma soovitan kõigile, päriselt ka, ilma naljata. Ma ise ei usu ka, aga ma väga soovitan seda etendust. Üle ootuste väga haarav etendus. Ta haaras igas hetke alguses lõpuni ja ma väga soovitan. Täiesti viimase peal. Minu arust see sinu anne kirjutada nagu lugu, see on minu arust üks, ma ei ole kunagi kellegil üks asja näinud, see on nagu, mina ei saanud aru, aga nagu täiesti lõpuni nagu petsid ära. Super, lihtsalt super. Näitajad olid amazing. Ühesõnaga see stsenaarium oli selline, et ei teanud, mis toimub ja mis toimub järgmine nagu täielik male mäng. Et ma arvan, et see tuleb suur, väga edukas draamateatris, jah? Suvel. Võibolla tuleme veel vaatama. Jee! Yeah. Ainult Artur on suure staarikorva pingete all murdumas. Aga pole midagi. Kodu Eesti juba terendab, sest meie turnee on selleks korraks läbi. Mina lendan tagasi Eestisse, Artur tagasi Hollywoodi. Me kohtume juba varsti draamateatri laval ja äratõmbetule suvetuuril.